Saudara pendengar, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Sohibul Hajat sekeluarga yang mana kalau sebekiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Sohibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Guna-Guna Istri Muda. Yang berjudul Guna-Guna Racunnya Istri Muda. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Guna-Guna Racunnya Istri Muda. Selamat menyaksikan. Papa, Apa? Sejak kapan orang buta? Hei, Papa, Mama. Apa sayang? Papa, pantat mama dicolek-colek, Papa. Ya, Papa, mama makan mama usang ya. Pantat mama? Oh, Papa. Yang mana? Yang ini, Pak. Kenapa? Hah? Cemburu ngeliat saya cium-ciuman, peluk-pelukan, cemburu. Nih Muhammad Likihe. Apa dia kata, Le? Apa dia kata tadi? Nanya sama dia bilang saya nggak tahu. Apa kata dia? Itu bahasa India. Dia turunan Bombay. Makannya sawi pahit. Oh, nih. Tahu nggak si Nehi? Nehi temen dia tukang udang. Emang kamu kapakan istri saya? Mana istrimu? Ini teman. Hei, itu pot bunga saya itu. I hate tulangnya ayam. Sayang. Iya, Papa. Kamu nggak diapa-apakan kan? Nggak apa-apa, cuma dicolek dikit, Papa. Mereka coba liki he. Papa? Iya, sayang. Papa dari mana sih? Mama sampai kangen, Papa. Mama. Papa. Mama, aku panggil Mama. Papa, dingin, Papa. Mama, Papa ini kan bisnismen. Bajikan ada di rumah. Nanyain majikan pakai sholat alat sih. Balik lagi. Bilangin gue sampai. Juragan, Pak Centeng nyampe. Oh, Pak Centeng gaceng. Iya. Ngomong yang baik dong, Pak, masa gaceng. Maksud saya begitu. Coba itu, Mang. Waalaikumsalam. Pak Centeng. Iya. Lama. Iya, Pak Centeng. Baru datang, Pak Centeng. Iya. Lu kenapa ada rapat nggak ngobel? Pak tadi udah saya ngobel 3 kali ngobel, nggak bisa ngobel pakai bambu. Iya, ini begini Pak Centeng. Pak Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Saya kan, saya. Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya. Saya kan? Apa sekiranya kurang dari saya? Apakah kurang gaji atau kurang apa? Iya kan, itu juga yang saya mau ngomong sama juragan. Kenapa Pak Centeng? Betapa saya ini mau ngomong tapi rasa malu kan. Tidak usah malu Pak Centeng. Saya pamit seminggu sampai 2 minggu lambat. Emang kan lagi ada musola di rumah. Oh, Masalah Pak Centeng, bukan musola. Yang Iya. urusannya ruwet. Iya. Oh, itu masalah Pak Centeng. Ini begini Pak Centeng. Perkara Pak Centeng saya juga dulu pernah ngalami susah. Betul. Sebelum saya menjadi orang kaya, saya juga dulu pernah bisnis sama Bang Uki. Oh. Tanya orangnya, mungkin ada dia denger saya. Oh. Waktu itu bisnis kacau sama saya. Oh. Kalau dia ngerasa dia tahu sama saya tuh bisnis kacau dia. Jadi saya sampai kemari juga mohon maaf, tapi nggak ada apa-apa kan, Lek? Nggak ada apa-apa. Nggak ada yang hilang. Saya jadi keamanan juragan bukan sehari. Betul. Tahun. Nah. Apa yang hilang? Oh, tidak ada yang hilang, Pak Orang Centeng. dikata nama saya udah ngegeletak di koran. Bisa jadi. Ma, mana anak kita, tolong dipanggil. Sri. Nggak sekolah. Nggak sekolah, kebetulan. Lagi libur Pak Centeng, habis pembagian rapot. Ada Pak Centeng sampai. Saya kan, waduh, nggak sekolah kemarin di wisuda nyanyi apa, Nong? Demi kamu aku pamit. Sebentar aku ke langit. Kubawakan apa, Aku Pak? gendong rembulan. Ku kantongi bintang-bintang. Terus? Kata gua di sekolah ini wisuda, disuruh nyanyi itu. Iya. Oh. Hah? Sekarang Pak Centeng kita sudah sampai. Pak Centeng, kalau bisa mah Pak Centeng udah ngopi belum? Ya, Pak Centeng udah ngopi, Pak Centeng. Ngopi mau udah tadi di perapatan kan? Di perapatan mah udah lama, mungkin di sini belum. Oh. Iya, aku mau ngedoyan tai luwak. Coba Mak. Iya. Pak Centeng, saya bikinin kopi dulu Pak Centeng ya. Iya. Tapi jangan tai luwak nih. Iya. Susah nyarinya. Mendingan Torabika. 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 Iya, Bu. Pak Centeng, kita ngopi dulu ya. Alangkah indahnya dunia. Enak ya enak, joget-joget hiburan. Saya mau ikutan. Eh boleh, coba pikir. Gua nggak disuruh ke pasar, dia senang-senang. Ramjada sia. Nenek-nenek, ngapain lu nyampe-nyampe ngomel? Nggak boleh lihat orang senang lo. Apa? Nenek-nenek. Segini mah gua masih kenceng. Belum peot-peot amat. Woi, pantat gua juga masih tebel. Woi, kalau lu masih muda ngapain laki lu kawin lagi sama gue? Wih, pantat gua juga masih bahena. Kurang ajar, nggak banyak terima kasih lu. Gua disuruh ngelamar, gua nurut. Kurang bagaimana gua lu, melonjak lu. Dasar dongdot. Itu, dasar jablay. Kata dia. Lu kalau nggak laki gua, lu nggak laku, nggak laku. Sorry ya, gua nggak laku sama laki lu. Kamu diapain sayang? Aku dah. Aduh, yang mau daya keliwatan. Enggak ada, gua ada kepala gua terletak dia keliwatan. Lagi nenek-nenek peot nggak tahu diri. Ini lagi suruh lawan-lawan. Lu apa lu? Iya. Waduh, boleh menang banyak. Waduh. Ya ada. Aduh aing dia kumaha ya aing. Ya aing kumaha. Ya aing kumaha. Boleh atuh aing teh kabagean ieu. Aduh. Tuh lihat tuh, dipelukin aja. Bapak, Ayah. Waduh. Atit, Bapak, atit. Mana atit nongol? Udah kan jangan ribut aja, malu sama tetangga. Bapak, ngapain sih gitu terus, Bapak? Bapak nggak sayang ya, Bapak? Bapak, Bapak, sini, sini. Ih. Bapak nggak adil. Apa lebih sayang dia? Bapak ketawa. Emang ini gara-gara malu? Ini bapak gua. Dasar malu jablay. Waduh, boleh untung lagi aja. Oh, aduh, untung banyak dah. Boleh, kalau mau gua aja boleh, jangan anak gua. Anak gua masih gadis. Saya kasihan sama anak dari kecil ke dari sini. Aku iya, kenapa anak gua dikekepin? Yang dikekepin yang enak aja lagi sial. Nah, gara-gara dia. Siapa? Salah pegang saya. Udah malu sama tetangga. Makanya yang muda tuh suruh-suruh. Saya disuruh-suruh ke pasar, masak, nyuci. Gimana sih bang? Ibu kan udah biasa, udah tahu. Mana dia mana? Ngagetin gua lu rencana. Kirain ribut lagi. Iya. Nggak ribut nggak? Atuh ya aing kumaha ya. Ibu kan udah biasa ke pasar, Bu. Jadi ibu udah tahu yang mana yang mananya. Bukannya saya pilih kasih, Bu. Bukan pilih kasih gimana? Kalau sekali dua kali mah ya ini mah setiap ke pasar saya melulu. Gimana sih, Bang? Kamu nggak apa-apa kan, sayang? Nggak apa-apa, Bang. Aduh. Wow, panas, panas. Ibu. Anak kita nih. Iya, makanya maunya. Bapaknya emang jahat ya bang ini. Sayang. Oh, bapak begitu. Ini bapak yang baik. Bang, bapak belain bang. Kenapa? Lu cemburu sama gua? Siapa yang cemburu? Orang itu laki lu bininya. Siapa yang cemburu? Tapi jangan di depan mata gua remjada. Eh, kalau lu nggak mau disakitin, hah? Lu berkaca. Lu cakep apa enggak? Hah? Lah, ini mah gua cakep lah. Kalau kata gua mah nggak jelek-jelek amat gua mah. Kalau lu cakep ngapain laki lu kawin lagi sama gua? Lu cakep apa jelek? Cakep dong. Kalau lu cakep kenapa mau sama laki gua? Laki gua udah jelek udah peot. Biarin. Kalau gua suka gimana? Lu enak remjada nantangin gua lu. Waduh, waduh. Pak Centeng, tolongin Pak Centeng. Waduh. Aduh, aduh. Waduh. Aduh. Aduh, emang boleh. Sayang. Sayang, sayang. Jangan sebabkan ribut malu. Makanya yang adil kalau dikepin ya. Dia sekali, saya 5 kali kekepin tuh baru adil. Tua-tua pengen nafsu aja masih nafsu. Mana nafsu laki gua sama laki lu? Masih anget, masih anget. Punya lu becek, punya lu becek. Si bule nyari selan, si bule nyari selan. Ada, itu bokor, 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 bokor. Waduh, enak. Cek aing teh saha sih remjada. Budak goreng kayak. Nggak usah pada ribut. Malu, papa malu. Atau makanya ajarin itu bini. Enggak, apa? Mau ngobong lagi? Lu mau cari kesempatan aja lu. Mama, Nggak mau. Pokoknya kalau papa milih dia, ntar malam jangan tidur sama saya. Mama. Pokoknya papa, saya pantatin. Aduh mama, pantatin. Hah? Papa kasihan sama ibu. Sayang, yang mana juga papa sayang, Nong. Papa ngebelain dia terus. Tidak. Anaknya. Lebih dulu gue jadi anaknya. Tidak. Apa sih? Waduh. Waduh, kesempatan. Asal ada orang berantem dia. Sampai menang banyak, melokin anak gua dua-duanya lu. Demi kamu aku pamit. Aduh, bokong anak gua dipegang-pegang. Mama. Udah mama, jangan suka pada papa malu, papa malu, papa malu. Makanya punya bini satu aja, kalau malu mah. Iya pikiran sih kesono enak kesini enak. Ih, kesini aja kali enak, kesono mah nggak enak. Ya. Aduh, bolehlah dia. disangka nggak enak. Kan abang yang bikin, coba enak nggak saya bang? Sama kamu diapain sayang? Waduh, apa saya emang nggak begitu? Bodo amat. Lagi pengen juga nggak begitu bang. Hei, makanya minum sirih. Boleh nyari selak nih. Nggak enak sirih malah. Pakai ngajarin gua lu dong dok. Eh, jablay lu. Perek lu. Emang jablay perek dong dok apanya sama aja bego eh. Ya sama lu juga, barang lu udah ngejebleh. Waduh, bang dikatain barang saya ngejebleh. Emang pakai ngejebleh juga barang saya. Barangnya udah menyon sono menyon sini. Dikatain menyon barang saya. Ya kan? Bibirnya udah ngejebleh sono sini. Kayak ngeliat aja lu. Oh iya, lu kan udah PO. Orang gua kacain di kamar barang gua cantik. Bilang apa, Bu? Barang gua menyon. Nyari Kata siapa? Majikan gua yang kopi barangnya menyon. Nggak menyon, merot doang. Tapi jangan dimenyon. Gua nggak pengen dibelain sama laki gua nangis. Nggak ada belain sama dada. Deh, jelas belain gua dong. Udah, jangan suka pada Richard. Bang. Pokoknya pulang minta cerai, boleh. Kalau nggak ada cerai, gua mah ketan juga nggak apa-apa. Udah begini aja. Coba mama masuk aja dulu ya. Bang. Iya sayang. Itu saya udah kelewatan sama saya bang. Enggak, itu cuma biasa saja. Ingat bang, dulu lagi susah bang. Saya jualan kangkung, jualan genjit, keremek mas saya junjungin bang. Abang tega kawin lagi bang. Abang tega. Apa tidak bang? Idam, begitu mengaku saya nggak izinin abang kawin lagi. Istriku sayang, istriku malang, jangan bicara saya gitu, Nong. Tapi abang yang nggak adil, saya disuruh-suruh terus sama abang. Saya ini adil, adil sebenarnya mah. Cuma mungkin kamu yang kurang akur dengan yang muda. Kurang akur gimana? Saya selalu ngalah bang. Abang yang kelewatan sama saya. Pak Centeng, sini Pak Centeng. Saya agak sedikit bingung nih Pak Centeng. Nggak usah takut. Sebab ini masalah rumah tangga. Kalau maksud saya jangan ibu tanyakan. Tidak Pak Centeng. Rezeki jauh. Iya. Enggak, yang besar dikecilin. Bukan begitunya. Laki saya bikin ulah Pak Centeng nggak adil. Emang mulanya padahal waktu susah saya berdua, udah senang dia doang yang senang, saya mah tetap susah. Itu yang boleh dikata. Kagak ingat waktu dia susah. Saya kerja sama nyonya dari mulai susah sampai nyonya senang. Iya. Jangan terlalu. Bang, sekarang mau begini bang, saya udah nggak mau dimadu bang. Saya minta dicerai aja bang, nih rumah bagi dua bang. Nggak usah ngomong kata cerai, nggak bagus, nggak pantas. Saya udah nggak kuat dimadu. Udah sekarang mau begini saja. Lebih baik ibu masuk aja dulu. Saya mau kompromi sama yang lebih muda ya. Mudah-mudahan dia lebih mengerti dari ibu. Ya. Masuk saja dulu saya bukan mau. Yang ngadil bang, jangan terlalu nempel sama yang muda bang, saya hati saya sakit. Percayalah kepadaku, Bu. Hati saya. Aku ini sudah adil seadil-adilnya. Borong nggak dipakai-pakai saya sama abang. Habis bagaimana kalau saya pengen bilangnya sakit, kalau saya pengen bilangnya sakit. Kenapa kamu tertawa, Nong? Nangis. Ya sudah, Bu. Aduh, sakitnya tuh di sini. Iya Pak Centeng. Saya ini bingung Pak Centeng. Tadinya nggak kayak begini, tadinya akur-akur aja, biasa-biasa saja. Tapi kenapa ini kayak meledak kayak begini? Mungkin ada ular kepala dua. Iya. Ular. Mana lu lihat ular? Salah. Pak Centeng. Saya mau pilih salah satu istri saya yang mana yang bagus ini. Ma, Lola. Iya, Papa. Aduh, istriku saya. Ya Papa. Bagaimana? Anggap saja peristiwa tadi keributan tidak terjadi apa-apa ya, Nong. Nggak terjadi apa-apa. Sakit, hati saya sakit. Selama ini batin saya tersiksa. Mama. Mau mama, mau mama, mama. Iya. Kurang apa aku ini? Hah? Kurang panjang? Kurang enak. Siapa bilang? Pak. Apa? Mama mau ngomong. Dari tadi nggak ngomong. Ini mah serius. Iya, aku tanggapi sayang. Iya, anakku sayang, anakku sayang. Waduh, dua-duanya. Ini ditonjok sayang. Aduh. Waduh. Aduh, Bang Oki besok cerita begini lagi ya. Waduh, cerita begini lebak gua. Papa. Iya sayang. Papa sayang sama mama nggak? Sayang. Papa mau semalam 5 kali nggak? Mau banget. Tapi Papa harus nurut ya. Apa itu? Kalau Papa cinta sama mama, tuh nenek-nenek tuh yang tua, yang dekil, yang jelek, yang membleh, ceraiin. Ini nenek-nenek yang mana? Maksudnya? Itu yang pada menyon. Ada apa, Centeng? Kan mau cerai? Enggak, belum. Enggak, Centeng. Gua tadi bercerai apa? Ma? Ya, Papa. Tadi apa yang Mama ucapkan barusan? Itu ceraiin lah yang tua. Enggak mau. Kalau saya masih di madu aja. Silakan, Papa mau pilih dia apa pilih saya? Waduh. Papa mau pilih yang peyot apa yang masih sekel? Waduh. Sayang mama apa sayang saya? Ayo. Bingung saya kalau disuruh pilih. Yang ono cantik, yang ini demplon. Apalagi. Kalau seumpamanya saya pilih salah satu, kasihan juga dengarnya saya. Ma? Iya sayang. Aduh, apakah gak bisa ada dengan cara lain dong? Enggak lah. Udah ini kata-kata yang terakhir untukmu. Aku tidak mau menerima cintamu. Kalau kamu masih menerima cinta nenek-nenek peot itu. Baik sayang. Demi cintaku padamu, apapun yang kamu inginkan akan aku berikan. Benar Papa? Betul. Papa mau ceraiin? Iya. Papa. Waduh. Banyak lagi ya. Papa, kata saya nggak ada orang, Pak. Rupanya banyak orang kita dilihatin, Pak. Itu cuma si Marsini itu. Papa. Iya sayang. Papa mau nyerahin, Pak? Iya. Lagi, Papa. Ngapain dia persetan dengan cinta? Pokoknya apapun yang Mama inginkan, meskipun kita cuma berdua yang tidak ada lain, saya usir semuanya. Hari ini, detik ini, bulan ini, tahun ini, Papa ceraiin Papa. Iya saya. Hehe, iri ya. Mudah-mudahan Pak Yanto nggak nonton. Pak. Iya saya. Ayo dong, Pak, cepet ceraiin Pak. Ya sudah. Mama masuk, ini urusan Papa. Ya istri, ya. Kita masuk, kita ke mall dulu. Ayo Papa. Ya. Siapa bilang menang banyak, bingung gua. Iya Bang Petir, bingung saya. Istri dua-duanya cantik, saya suruh pilih salah satu. Enggak bedanya Bang Petir dulu kayak gitu bagaimana? Baik, saya panggil istri saya. Bu. Saya lagi tanggung nu nyuci piring. Udah nggak usah dicuci tuh piring, masih ada pembantu. Iya, sekarang mah begini saja. Kamu masih suka dengan saya? Aduh, saya mah jangan ditanya, saya mah dari dulu juga suka. Kalau memang kamu masih suka dengan saya, apakah sudi kamu masih menerima istri saya yang muda? Enggak mau. Udah kelewatan sama saya. Tidak. Yang dulu aku sanjung dan aku puja. Aku tidak melihat wajahmu lagi yang cantik. Dari tata bahasamu yang aku tidak suka, kamu sudah bikin malu saya dalam keluarga. Kalau memang kamu tidak mau diceraikan dengan saya, atau kamu tidak ingin berpisah dengan saya, atau kamu menyuruh saya, istri saya berpisah dengan saya, lebih baik kamu pergi dari saya. Jalanan luas terbuka lebar, sebelah mata lu jangan injak, sebelah kaki lu jangan lihat. Sekarang aja ngomong begitu sama saya. Dulu saya juga ikut susah sama apa. Saya jadi, ini boleh saya juga, boleh tenaga saya juga di rumah. Bagi dua rumah kalau mau cerai, ayo. Nggak usah lu marah-marah, nggak usah lu marah-marah sama aku. Ngomong enak banget ya sama saya ya. Dan gua kasih keputusan sama lu. Keringetan nyari duit, Bang. Kalau emang lu masih suka sama gua, lu ikutin tata cara gua. Lu udah kagak hargai lagi gua sebagai suami lu. Hah? Pergi! Nggak usah lu bicara tentang masa lalu kita yang kelabu. Hah? Kalau memang lu masih ikutin tata cara gua, silakan lu tinggal di sini. Tapi kalau memang tidak mau mengikuti cara gua, lu angkat kaki dari rumah tangga gua. Sebelah mata lu jangan lihat, sebelah kaki lu jangan injak. Mabur! Jadi ini abang serius, ini benar mau ngusir saya disuruh pergi. Pergi! Saya terima. Pergi! Saya terima, menabang ntar jadi orang-orangan. Lu nyumpahin gua. Jadi orang gila biar hartanya habis semuanya. Bawa tuh harta tuh. Sumpah orang sur. Kagak manjur. Pergi! tahu gua kan. Kurang bijaksana bagaimana gua sama bini? Hah? Mau yang tua mau yang muda gua nggak bisa beda-bedain. Kenapa Pak Centeng? Hah? Saya ingat sama Ibu Ida. Kenapa? Waktu susah sama juragan. Dagang segala cemon. Begitu kaya masa diusir dan kasihan saya susul ya. Nggak usah. Ya. Kalau memang Pak Centeng masih betah kerja di sini silakan, tapi kalau nggak udah nggak betah mau bagaimana caranya Pak Centeng? Bo, tunggu. Ayolah, udah nyampe di Kresek. Bang Juragan, bentar numpang lewat dulu sebentar ya. Berita panggilan buat Bang Mursina. Kenung ditunggu suaminya di badai. Ditunggu badai, iya ditunggu badai. Bang Mursina, ya Kenung ditunggu suaminya badai. Apa kata dia itu? Nggak ngerti gue bahasanya. Itu tetangga ada yang nungguin. Tetangga ditungguin? Tahu ditungguin siapa? Ih. Papa? Ma? Bagaimana? Pa? Sudah lega hatimu sayang? Papa udah diceraiin? Sudah, aku sudah usir dia semuanya. Ih, Papa. Ih, sayang. Dia kuburan kaya. Ih, laki gua. Sudah, Ma. Jangan didengerin itu orang susah itu, Ma. Yang teriak-teriak itu orang susah. Papa? Iya, sayang. Bener Papa udah diceraiin itu yang tua. Sudah. Bener Papa? Kamu kurang yakin sayang? Ih, Papa keringetan Papa dilapinya sayang. Ih, demi cinta. Ih, tetangga berisik aja ih. Kayaknya Adi Ali sewot aja sama kita. Kayaknya kita syuting jentar. Papa? Iya sayang. Ada permintaan lagi nggak Pak? Waduh. Permintaan? Papa sayang kan sama Mama? Sayang, apapun yang kamu inginkan pasti akan aku berikan. Pak? Iya. Kalau Papa sayang sama Mama, surat rumah sama surat tanah, surat kebun semua balik nama saya ya Pak? Pak? Iya. Sri pengen dibeliin mobil Pak. Mobil NMAX ya, itu motor NMAX ya. Mobil. Iya sudah, nanti aku berikan Avanza ya. Nanti nama kamu panjangnya Sri Avanza ya, Nong? Mobilnya. Iya. Iya, Papa. Nama Sri Avanza. Asal jangan mobil tanah, Papa beliin. Ya, Pak? Jangankan rumah, emas permata pun akan aku berikan untukmu, sayang. Pak. Iya. Jangan lupa tuh surat mobil yang ada 5 di belakang tuh atas nama saya semua dong, Pak. Bukan begitu, Pak. Kalau nanti tidak dibalik nama, takutnya Empok datang kemari bawa orang, Pak. Iya, sayang. Kan kalau udah atas nama saya kan enak. Pasti akan aku berikan, bener, sayang. Papa? Betul. Ntar malam kita kelonan ya, Pak. Ada apa? Permisi, saya mau pamit. Mau pamit? Iya. Memang kamu udah nggak betah di sini? Tadi ada yang ngobrol sama saya. Ngobrol? Iya, katanya orang tua saya katanya itu di rumah sakit sekarang. Rumah sakit? Rumah sakit? Iya. Oh. Katanya ketelat centong. Ya udah, kalau kamu pulang ke sana. Tapi saya minta gajinya. Minta gaji? Iya. Kan saya udah 3 bulan. Gaji kamu 3 bulan 9 juta. Ya, kemarin kamu sudah memecahkan guci saya itu seharga 7 juta. Tinggal 2 juta lagi, ya. Kemarin satu losin keramik saya hancur. Itu bukan salah saya, kucing itu yang disiap orang. Kan kamu yang bekerja di sini. Saya potong 1,5 juta, tinggal 500. Aduh saya nggak nyampe ke sana naik ojek. Saya nggak peduli. Nah kebetulan kamu punya utang sama saya 600, berarti kamu punya utang sama saya 100 ini. Bayar dari mana? Saya mau pulang di rumah saya, di rumah itu ibu saya di rumah sakit ini. Menel, Nah. kamu naik Uber aja. Nanti ojek Uber kamu Uber dari belakang. Ya? Sekarang mah begini saja Menel, kamu kan punya utang sama saya 100.000, saya ikhlasin, udah kamu pergi. Kalau memang kamu udah ngebetah tinggal di sini, berangkat. Kalau nggak ada 3 juta tinggal apa? Enggak ada. Keramik gua aja berapa puluh juta rusak sama lu semua. Ih, marah-marah. Itu orang susah kalau begitu kan. Emang begitu? Kerja nggak bener. Marahnya jelek banget ya. Mama, Papa, itu Mama kemana? Weh, toge pakai helm. Itu siapa itu? Itu kok bentuknya kulitnya mah hitam begitu kayak Mamang ya. Mamang, Mang, Ini Mamang mau apa? Mamang kenapa begini kesambet? Bangsat. Anjing. Monyet. Otak. Lu kenapa nunjuk-nunjuk gua? Gua ini orang kaya, nggak sembarangan orang tunjuk. Pak. Detik ini, hari ini, saya nggak manggil bapak lagi. Emang apa? Ingat Pak, gara-gara bangsat, anjing, Monyet. otak. Saya marah Pak, jangan ketawa. Mamang jangan ketawa, Mamang jangan ketawa. Ini Mamang kenapa? Ini Mamang kenapa marah-marah sama saya? Ingat, Nah, waktu bapak susah, waktu bapak belum punya mobil, rumah kaya, bapak susah senang sama ibu. Kenapa sekarang bapak udah jaya? Ibu diusir. Lu jangan ungkit-ungkit permasalahan masa lalu gua. Masalah ibu diusir itu urusan gua, emang urusan lu. Tapi hatiku sakit. Hah? Apa ketawa lu? Jablay lu. Ngatain emak gua jablay. Malu nggak jablay? Kuping tuh, pikirin kuping lebar. Jadi, awas. Lu mau kemana? Hah? Urusan gua. Lu udah nggak betah tinggal di rumah gua? Semenjak ada dia nih di sini gua nggak betah. Ini kaca gua pecah ya. Bukan kaca yang pecah, tangan gua sakit. Jadi lu mau apa ini sebenarnya? Mulai detik ini, Hah? semenjak dia tinggal di sini, ini rumah panas bagai neraka. Sebodoh amat. Ini gua lagi. Gua dua najis sama lu. Sekarang, detik ini juga saya mau pergi Pak. Udah nggak betah. Lu mau ngapain, Le? Udah enak-enak di rumah gua lu. Enak apa? Apa yang enak? Makan beli sendiri, minum beli sendiri. Apa yang enak? Udah. Saya pamit. Ya udah, Le. Gua sih nggak bisa ngalang-ngalangin lu kalau emang lu udah nggak betah di rumah gua. Ya udah. Ya udah sana. Sana udah. Mau ngapain di sini? Ketawa lagi. Nangis botak. Mau ngapain? Hah? Minta duit? Hah? Jalan mana? Gua. Lewat Kosambi. Mau apa lu? Gua ikut. Apa? Orang mau pergi dari tadi ngecoprak aja. Gua bingung lah. Udah nggak usah ngancam-ngancam keluarga gua. Saya nggak ngancam. Udah pergi sana. Awas Pak. Tungguin malam Jumat. Mau ngapain? Lenong. Udah mah nggak apa-apa, biarin orang susah mah. Biarin, orang pembantu banyak saya bisa bayar berapa ratus juta. Iya sayang. Ngapain dipikirin? Lah, buat apa? Makanya. Lah kita itu Pak Centeng kenapa lagi? Pak Centeng? Ukur meriang. Perasaan tadi nggak meriang ya? Ini ukur meriang. Tadi mah meluk-meluk anak saya dipeluk gesit kok, sekarang sakit ya? Tadi juga udah diobatin sama nenek Osep. Neose, Pak Centeng. Iya, yang obat sakit gigi. Saya lagi sakit giginya. Terus kenapa? Pak Centeng mau apa? Saya mau izinnya. Mau kemana? Mau pulang kampung dulu. Takut ngerepotin di sininya. Lama nggak? Aduh. Keur nyeri huntu. Oh, dipijitin sama anak saya. Enggak. Pijitin. Pak Centeng apa yang dirasa, Pak Centeng? Yang dirasa sini, di sini. Oh, di hati. Di sini. Oh. Sakitnya tuh di sini. Sakitnya tuh di sini. Iya, saya mau pulang dulu kan. Centeng berapa lama mau pulang? Saya mau pulangnya 15 tahun. Aing. Iya, habis bagaimana? Saya ini sesakitan aja kan. Udah nggak betah di rumah saya, Pak Centeng. Bukan nggak betah, saya mah istirahat. Ya tapi kan istirahat nggak mesti 15 tahun, Pak Centeng. Ya sudah, Mama, jangan dilarang-larang. Jangan dipegang. Ya, saya mah begini ajanya. Gaji saya yang 29 hari. Gaji yang mana? Yang saya kerja di sininya. Ih, lah kemarin kan Pak Centeng ngutang sama saya 3 juta. Masa mau minta lagi? Gimana sih Pak Centeng? Itu mah lagi bini saya beranak nyungsang ya. Iya. Bisa gimana udah stadion 4. Kalau nggak minjam mama nyonya sama siapa sayanya? Atuh makanya hitung-hitungan. Udah diambil 3 juta sisa berapa? Sisa 200.000. Udah 200 sama 60-nya. Pak Centeng kan saya masih punya utang 260. Iya. Pak Centeng kan jaga pohon kelapa. Betul. Pohon kelapa saya 100 buah hilang. Iya. Itu kan tanggung jawab Pak Centeng. Ya bongan kelapanya yang hilang dan saya nggak jaga. Karena Pak Centeng jaganya nggak benar makanya hilang. Aduh. Ya udah itu impas aja lunasin di situ. Jadi nggak dikasih. Ya bukannya saya nggak kasih, memangnya Pak Centeng punya utang sama saya? Kalau nggak 260 mah yang 60 kayaknya. Nggak ada, saya ngecek semua. Kalau gitu biar dah saya pulang kan. Pulang dah. Demi kamu aku pamit. Sebentar aku ke langit. Aku gendong rembulan. 30 kayaknya. Buat beli nenek Osep. Iya. Nggak ada 2.000 gua nggak ada. Akan ku gendong rembulan. Ma? Ya bohong tuh Pak. Iya, sekarang mah begini saja. Ya, Pak. Kita istirahat saja di rumah ya. Ayo Pak, ya, kita istirahat ya Pak. Ya ini rumah adek gua. Ali Jaya gua jodohin adek gua sama Ali Jaya. Gua assalamualaikum lu ketok. Assalamualaikum. Pak. Pak Heri. Iya. Salah. Ceplek. Ceplek. Sama siapa? Pak. Salim gua. Salim. Salim toh. Iya. Juragan ada? Laki nyempok. Ada lagi tidur, abis saya kelonin ya. Oh. Ini sepi amat Pak rumahnya. Iya lagi pada pergi ke pasar. Pada ke pasar? Ini ngomong-ngomong masih. Saya panggil abang. Abang. Masuk Pak. Ini abang saya. Pok, dulu Pok, saya belum cium tangan. Cari kesempatan lagi aja. Abang, gimana kabarnya Bang? Baik. Bagaimana lo menyandang gua kasih yang setiap gua kirimin malam Jumat? Udah. Berhasil. Alhamdulillah berhasil. Setiap Jumat saya gugutin itu menyanyi. Sekarang laki saya udah tunduk sama saya. Sama lo? Udah tunduk Bang. Tuh, adek gua. Ini rumah kira-kira lu udah kuasain? Atas nama saya semua Bang. Udah? Udah. Bagus baru adek gua tuh. Gua pun, gimana Bang? Gua ngambil menyan. Dari mana itu menyan, Bang? Itu yang di sono dari Gunung Kepu. Ini mana anak lo? Ada di dalam. Panggil. Sini. Ada siapa? Ada tamu. Nang. Waduh, ponakan gua sekarang makin gemuk aja ya. Belajar pakai konde ini gedean dikit dong. Besok bawa rombongan Neng ya? Iya, jangan lupa ya. Bener udah dibalik. Udah, Bang. Coba gua lihat bukunya, ambil. Saya ambil, Bang ya. Iya. Ini kalau dia udah kuasain si Ali Jaya. Gampang kita singkirinnya. Nah. Pinter politik abang. Bang, ini surat-surat semua atas nama saya. Iya. Tuh, udah dibalik tuh. Ada tanda tangan, tata tete sakit mata jangan nete. Iya. Adek gua tertawa. Dasar. Adek gua selama gua kawin sama Ali Jaya buat ngerayu tertawa melulu. Atau abang belajar baca dari mana itu tata ete dari sakit mata jangan nete. Kalau orang dulu mau begitu. Itu. Lu pegang. Lu panggil laki lu dah. Panggil, Pok. Papa. Ih, kebluk ya. Abis dikelonin dia jadi capek kali ya. Oh. Adek gua udah monyong pantatnya. Papa. Ada apa sih, Ma? Ih, si Papa udah cepetan pakai celananya ih. Ada tamu malu nih. Ini BH siapa lagi? Ai. Aduh. Atuh salah make ini mah. Papa. Itu BH saya jangan dipakai, Papa ih. Lu panggil laki lu. Udah gak sabar gua nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Iya. Dek. Ayo jam tangan. Jam salaman. Ayo, Eple. Udah, lu salaman. Modus. Ini ada di rumah, Dek, nggak ke kantor. Kebetulan, Bang. Saya istirahat 2 hari, Bang. Iya. Jauh abang datang ke rumah saya, Bang. Tumben nggak biasa-biasanya. Ada apa ya, Bang? Udah lama saya nggak kemari ya, Dek. Iya, kangen juga sama yang tua. Iya, udah makan dong. Ini istri ada yang tua mana? Udah saya nggak benerin, Bang. Udah saya usir, udah saya. Udah diusir. Udah saya usir, Bang. Iya, Bang. Itu Dek emang nasib kali ini. Nasib itu, Bang. Iya. Ini begini, Dek. Iya, Bang. Ini rumah atas nama siapa? Atas nama si Lora, Bang. Atas nama si Lora, berikut tanahnya. Tanah semua, mobil sudah atas namakan istri saya semua, Bang. Berarti adek di sini numpang. Ini kan rumah saya, Bang. Rumah adek udah dipindahkan kepada si Lola. Si Lola adek saya. Berarti adek ini numpang sama si Lola. Nah. Kok sekarang Lola berubah sih sama saya? Hai Ali Jaya. Iya, Bang. Lu tahu waktu gua bisnis di daerah Dengas Dengklok, lu yang ngacak-ngacak masalah bisnis gua. Seharusnya gua dapat miliaran, tapi lu yang ambil bisnis itu tanpa setahu gua. Nah, makanya lu gua jodohin kepada si Lola supaya ngeraup ini semua. Ibarat tangkap ikan supaya air nggak butak, ikan nggak ketangkap. Pintu terbuka, jalanan lebar, lu pergi dari rumah ini. Bang, itu bukan salah saya, itu salah abang juga. Kenapa waktu perusahaan ada, bosnya juga ada, abang kagak ada? Saya terpaksa tanda tangan di situ, makanya saya kuasai itu harta, Bang. Seharusnya lu zaman sekarang, zaman kemajuan, lu telepon gua. Lu tahu nomor gua. Kenapa lu serakah? Sekarang jangan banyak bicara, ini rumah-rumah udah si Lola. Hah? Rumah gua juga sekarang pintu terbuka, jalanan lebar. Bang, ternyata tidak sama dengan adiknya juga. Sudah bikin kurang ajar sama saya. Hah? Kalau lu nggak pergi sekarang, gua mampusin di tempat ini. Gua pertahankan jiwa raga gua. Hah? Demi harta banda gua yang sudah diambil dengan adek lu. Hei, Kepre. Hadapin Kepre. Lu pegang. Lu pegang sini. Lu pegang aja bukunya. Pegang. Ya, gua panggilnya ya aja udah lo. Gua sewot sama lu. Apa lu? Rezeki gua dijegal sama lu, rejadah lu. Lo jangan Lu keluar. Pintu terbuka. Jalan besar apa di mobilnya? Mobil satu. Bawa mobil umpatan hitam. Ayo. Satu pun gua akan pertahankan karena ini harta banda gua. Apalagi gua ditipu dengan adek-adek lu yang kurang ajar. Udah berasa ditipu lu. Lu udah berasa ditipu. Ini urusan gua. Gua nggak panggil lu selaku abang gua, karena lu sudah kurang ajar. Hah? Udah tipu gua dengan istri gua. Sekarang lu mau apa? Lu tahu siapa yang berkuasa ini hari? Gua nggak peduli. Demi kehormatan, demi harta banda gua pertahankan jiwa raga gua. Lu tahu? Lu mau pergi nggak? Tidak. Iya bang. Biar orang tahu siapa Ali Jaya. Itu dia bang. Lu biar dia jalan sejalan-jalannya, lu buka bajunya, lu telanjangin semua. Buka. Jangan dibuka bang. Ayo, buka. Layang. Ayo, buka baju lu, buka jalan lu. Gua doang. Buka, bos dari. Buka. Ayah. Ayo buka jalan dulu. Ayah. Aduh ayah. Mari. Kalau udah botak aja belagu loh. Kalau udah botak. Bukan saya pakai, bukan saya pakai. Berangkat. Jalan lu. Jalan. Waduh, bininya tertawa. Waduh, katanya laki gua itu begitu amat katanya. Tergantian. Bagaimana, Pak? Ali Jaya udah kita usir. Ini rumah udah bagian si Lola milik abang. Iya. Jelek bang, palanya botak lagi. Mantap udah pak koreng. Mars ini tetangga lu jelek amat itu. Botak palanya. Ayo, sekarang udah tinggal Lola dah. Po Lola ngomong sama abang. Bang. Ada apa? Saya mau ngomong nih bang. Oh ya silakan. Saya kurang puas kalau istri tuanya sama anaknya masih hidup bang. Maksud lu? Saya takut dia dendam. Mendingan abang matiin aja sekalian. Ibarat nyabut pohon. Ibarat kita nyabut pohon supaya ke akar-akarnya. Betul bang. Gimana? Baik. Kemana dia jalannya? Dia pergi ke sana bang. Oh baik. Arah utara. Ayo kita susul anak-anak. Kita bunuh nanti di tempat. Dulu bang. Waduh ini kerjaan lagi aja ini. Ini kan kita mau bunuh juga bini ya. Hei, gua udah bilang. Iya. Si Bose kalau udah bekerja nggak tanggung-tanggung. Waduh nggak benteng nggak saya. Kita cabut pohon supaya ke akar-akarnya. Ayo, kita berangkat. Ayo, lo Heri di rumah. Ayo, Pak. Tunggu di rumah pak. Tunggu kabarnya saya teng-teng tuh kepalanya. Ayo berangkat. Iya janda saya. Jadi janda 30 tahun nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung jadi janda. Wah! Perkosnya bunting lu. Bingungin banget. Apalagi dah lu ngeliat gua demen nih, sorry. Cuma janda 2000 ayu, cenggoh ayu. Lagian seping datin abang. Mana abang? Perempuan lu gua. Oh. Mana Pak Suki? Oh iya. Waduh. Bapak Hajat kali, ngelojong saya kali. Terima kasih pada bacaan, alhamdulillah. Gua kantongin, Pak Suki ngelojong gua. Bilang gua janda. Janda gua bilang. Abang janda. Mana abang perempuan kok begini cakepnya? Perempuan sih kanannya kaki semua. Emang gua belum bangun. Lu ngomong apa lu? Katanya bang sial. Ngomong kanan semua gua bingung. Makin sekarang makin bego nih. Kanannya kaki semua. Dari kode bacaan. Nih dok, gua bingung dok. Bingung anak kenapa? Gua 4. Siapa punya anak? 4 anak gua. Gua. Beranaknya dari mana? Nih dari sini bukan dari Bobokong nih. Dari mana? Nih. Kan ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Emang gua motor Vespa. Anak gua 4 dok. Itu matanya ada 4. Mana mata? Itu. Ini bukannya mata. Lato-lato. Waduh. Nih dok anak gua nih. Yang pertama si Rintik. Rintik? Iya. Stres dok. Waduh. Diajak kondangan dok nggak makan kue dok. Makannya apa? Mungutin aqua. Yang kedua. Yang kedua siapa? Si Lilis. Lilis? Iya. Lilis? Iya. Yang kurus? Yang kurus. Bukannya begitu. Oh. Yang ketiga. Siapa? Si Ella. Ella? Iya. Yang keempat dok. Udah 3 bulan nggak datang ke rumah gua. Si Rogaya dok. Oh Rogaya? Iya kain orang kaya dok anak gua dok. Lelaki? Perempuan si Rogaya. Aduh. Tuh anak gua yang kesel itu mikirin si dok. Iya. Biasanya masa bulan 2 kali. Ini udah 3 bulan dok. Iya. Ada apa dok nih? Cuma aja. Bayar lenong dong. Tuh dok, gua yang bingung itu dok kepikirin. Bingung? Iya. Bingung kenapa? Iya tuh anak gua nih udah 3 bulan nggak datang. Ini yang bingung gua itu ada apa sakit, apa kagak tuh dok. Telepon dong, telepon. Hah? Telepon. Gua nggak punya HP gua mah. HP nggak punya? Nggak punya. Dia hilang sama tukang keromong. Nih, punya HP deh. Hah? Gue punya HP. Sama nggak punya? Deh, gua kali ini. Ini karena ini dok. Iya. Gua nggak mau lama, gua mau nanya anak gua lah. Si Rintik udah pulang belum? Si Rintik? Iya. Mak mau nanya saya? Iya. Saya belum kenal anaknya. Si Rintik yang gede. Oh yang gede? Iya. Belum? Belum. Biasanya mau pulang. Ini mau ngapain mak? Manggil si Rintik gua. Manggil si Rintik? Iya. Wait! Oh belum. Iya. Tek! Wait! Ini mendem kali ini aku. Tek! Mampus kali ini. Dah. Tek! Tek! Oh, babi belimbing liwat. Mirip. Iya, baru mau kata oyak sih. Oh iya. Wow. Terima kasih Neng, alhamdulillah. Tadi nggak gue urusin orang stres aja ngapain. Ma. Oh. Ma. Oh. Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emak di mana? Emak di sini. Saya. Kenapa? Anak emak. Anak Maya. Sialan. Kenapa? Anak. Ma. Ada apa sih? Saya pulang bukain pintu, Ma. Bukain pintu? Iya. Iya, Ma, buka dah. Masa pintu suaranya begitu? Pintunya udah doer katanya kali, Ma. Ini emak ya? Ih, dari tadi juga memang ini emak. Emak lagi ngejagain babi emak. Emak lagi. Masa, Mak? Kok panggung pohon duit sih, Mak? Siapa dulu? Dari goceng ya goceng, gue pungutin terus. Mak, bagi nong itu buat beli baju, Mak. Percuma. Gua kasih juga beli baju juga nggak ada yang muat. Masa lagi lebaran aja ada yang nyari nong mak kok diem aja sih. Ntar gampang beli baju mah. Ntar emak beli karung. Ya, tuh kita bantu. Oh. Apa gua pecah gua tabokin lu. Mun gua kira sial. Mama gocap itu. 2.000 gocap kata lu. 2.000. Mama hari Senin besok yayasan gitu mah. Ngomong yayasan malu tolong. Gara-gara beli beca satu main yayasan mah. Buat modal itu mak. Buat modal lo ya. Buat modal. Modal apa lo? Itu mak beli menyan. Ih, emang gua mati. Ye, mak jadi dukun. Alhamdulillah dok. Mak, terima kasih mak udah maten baru ketemu ya mak ya. Iya. Iya. Mak kata kode mata kita gitu mak letik iya kok kakinya kanan semua. Emang gua burung betet gua. Mak. Ah. Ye, mak tadi kemarin lewat mana? Lewat rumah lu. Orang mau mampir. Tangga baik bener mak. Tadi pengen mampir aku nggak ada lu. Saya beli bandeng nono 1,5 kilo. Waduh bener. Tuh enak cuma tadi gua mampir rumah lu. Iya, saya udah nyiapin orang katanya emak main di gelem. Oh bener mak kita belum mampir. Gelam, di gelem. Dengerin dulu, dengerin. Mak katanya main di gelem. Gelam, gelem lagi. Gelem apa sih mak? Iya, gelam. Ntar mah baliknya mampir ya. Ya dah, mampir mah. Ada bandeng mah masih. Itu enak bandeng. Sebenarnya mah belum makan kita mah. Iya daging mah udah habis. Daging udah habis. Iya. Tinggal tainya. Aduh enak tainya juga. Iya tai bandeng mah enak mah. Iya. Mau mak? Aduh mau. Iya dia makan pakai kunyit, pakai serai. Serai. Iya. Kemangi. Mampir ya Maya. Iya mampir biar gua dah. No di rumah bini saya lagi mepes tainya. Enak tuh. Enak. Ngotek. Ya ntar makan nama itu ya di rumah saya ya, bini saya lagi mepes tainya. Tuh. Ditaruh daun salam lah. Atau kenapa dihitung-hitung mama? Nih dengerin, jenang. Jodar mama. Dulu kenapa? Ma rambutnya diberi bunding. Ini namanya janda pirang, tolong. Janda mana gitu mak. Iya. Nih dulu nih, ini gue nyenek tai nih. Iya. Coba terusin mak. Tai. Tuh, tai bandeng habis. Kurang dah mampir ke rumah saya, bini saya mempes tai. Mending tai enak gitu. Ah mending tai gini kalau gua udah gini, udah nyangket tolong. Mampir ya mak. Nggak sanggup lah mampir tai bini lu sila. Aku makan lah, kita mau gak ikutan lah. Siapa yang mau makan tai bini lu? Masih mak di Tanjung Pasir. Masih. Saya juga di situ pindah. Iya. Oh, kegusur kali rumahnya mah. Iya, kegusur. Aduh, lu nggak bisa bilang gua. Iya, kemarin mah cucu saya 3 hari nangis aja mak. Meriang tak? Enggak, nonton TV listriknya mati. Ah. Terus ya udah 3 hari saya kasihan sama cucu saya bawa-bawa rolan. Iya dah. Iya, boleh saya numpang nete sama anak emak. Nah ini nyelekit nih mana? Mak dibagi aja mak. Dulu dengerin, jaga. Kasihan. Ini, Bang mak punya kabel yang panjang. Ini dengerin, jaga amat lu. Iya saya numpang nete sama anak emak. Nih, kan mati lampu 3 hari. 3 hari. Boloran. Tapi nete di anak saya itu orang nggak dipakai nete kecerut. Bener mak, kan mak punya anak pada perawan mulu tuh. Iya kasih aja sama anak-anak. Woi, bukannya tolong, bukannya lampu. Kodok kuda. Aduh, bukannya itu udah mah. Habis? Jadi ntar dia nete anak kita atau kalau lu netenya. Kasihan mak, kasihan. Udah jangan lah. Atau kita nggak ada ruasa udah mak. Mati orang kagak ada di dengerin. Gocel gendut lu kok ngeliat di melongo. Kasih. Nggak sanggup lah. Apa tadi makan tai bandeng? Boleh numpang nete. Bodoh jangan lah. Rugi gua lah. Mending nete udah mah jangan ngomel aja. Udah susah mak kaya-kaya mak. Makanya nyabutin itu. Kayak nyabutin kacau itu ini. Lama-lama ngomong masa kantong penuh. Aduh iya. Iya terima kasih mah banyak kolong panggung. Gua ntar beli gonceng Bapak Hajat. Bapak Hajat. Ke pasar do, gua ntar beli gonceng. Udah apain? Nyampe di pasar gua dibuang. Enggak. Mau kemana? Mau kemana? Dok, ngapain dok? Oh iya. Dok, bentar lagu dok, dok. Dok. Lagi nuang-nuangan air dia, Mak. Minum ke dia. Bakal Bapak Hajat, Bapak Uki. Iya, Bapak Uki. Demennya kali. Orang udah dipisahin sama Bapak Uki, Mak. Udah. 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 Kali jodoh, Dok. Hah? Kali jodoh. Hei. Bisa nggak gampangnya, Buat Ibu EN, Bapak Johan. Mama minta lagu? Iya. Lagu apa? Kali jodoh. Nyanyinya bisa nggak? Bisa nyanyi, Mak. Nyanyi bagaimana? Begini nyanyi. Laju-laju nona, berau laju. Nah, terus gampangnya gimana? Gampang, bisa nggak? Ajarin. Emang bisa? Aduh, nih anak. Nih gampangnya. Diajarin, Mak. Dang dong ding dang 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 percet tuh. Oh, jadi Mak kalau nyanyi gampangnya begitu? Iya tuh, itu kecereknya, percet kecerek itu. Oh iya iya. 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 Ai, bapan rapet nona, saya rapetin. Dung dang ding dang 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 percet. Mak gampangnya begitu. Aduh, gampang. Lah Mak ngajarinnya begitu? Emang kepercet itu gampang yang ikutin mulut gua. Oh jadi gampang? Gampang. Coba ajarin dulu, Mak. Dang dong ding dang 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 percet tuh. Oh begitu. Coba. Musiknya Mak, musiknya. Oh, kalau mau nyanyi gampangnya begitu. Iya. Jadi ini ikut nggak? Ikut? Ikut, nggak ikut ngerame. Ini ikut? Ikut semua. Oh iya, satu-satu ya? Iya, gampang dulu. Iya. Oh bisa kan? Nyanyi dah. Ai, bapan rapet Pak Uki, saya rapetin. Nah, gampang sekarang nih. Iya, ngomong. Iya toko mah. Mak mau nyanyiin apa, Mak? Udah mangkok gua mati kali. Katanya satu-satu itu. Semua. Oh semua. Buat Bapak Ajali. Jadi kalau menyanyi gampang, semua ikut. Iya. Ya dah. Ayo. Bareng ya. Ai, keramat apa Pak Uki? Di Kali Angki. Lah itu bareng. Nyanyi tuh. Mengajarinya tadi begitu. Maksudnya bagaimana sih? Aduh gua kayak menjolong air tuh gua. Maksudnya oh supaya enak gitu kedengarannya. Oh iya dah. Apa itu lagu apaan, Mak? Wah, makan gua waktu kaget sih ya. Semangat. Tuh begitu. Rokok lu apa, Tong? Oh, mantep juga. Ini kapan nyanyinya, Mak? Yang ikutin mulut gua, percet itu. Dulu. Lama. Iya, dulu mikirin dulu, kalau lama tuh. Nyanyi udah dipikirin. Aduh, jebak-jebuk enggak bingung. Getol. Aduh iyalah udah dibayar kontan udah getol. Bagi ongkos 15.000 ya getol. Beruang aja motor jadah minyak. Yo. Bapak Haji Ali tuh. Iya Bapak Haji Ali mah. Buat leker bote itu. Oh, dibaginya berapa itu, Mak? 100. Dia pecah dua sama saya. Udah lu jangan lah orang stres lah. Ya, Mak, orang bakal beli baju rongrek. Oh. Main ini demen nih. Panggung tumbuh duit demen. Oke, malam lagi tambah lagi malam lagi. Terima kasih Pak Haji Ali, sehat, banyak umur, banyak rezeki. Iya. Bapak Haji, alhamdulillah, wah syukurillah. Kalau ada tambahan lagi lah. Ai, keramat apa Pak Haji Ali? Ada kali capek lagi malah. Bersyukur, Pak. Malu lah, ada pada badan mah ngeliatin malu. Kerasa tau lo ketua menyebab apa? Jangan telanjang mulu dia. Dari nyada pirang ini gua malah. Lu kamu apa? Anak nyanyi mau becam. Apa mak? Tuh, lagi tuh, cabut mak. 1.000 mulu, depan ke 20 bocah tumbuhnya. Biarin ada 1.000. Mendingan segitu 10 kali begitu mah kantongnya penuh. Aduh pegel, gue nyabutin ya mana keras akarnya. Ayo. Ai, keramat apa Pak Uki? Tuh, tuh. Di kalian kini. Makasih yang bagi duit ya Maya. Iya. Bapak saya masih hidup, ayo. Iya, ketabok lu. Nah iya. Emang mau udah mati? Nyumpain malu lu. Tetap. Tuh, ambil lagi nih. Ambil, Pak. Ih, baru ini ya kayak panggung baru ini gue mah. Ya, nanggung tunggu duit. Gue mah sampai jam 7 gue layani, 1.000 juga. Bakal besok Senin yayasan. Mana? Tuh. Itu mah dalam, Pak. Masih apa 1.002? Ma duduk aja, Ma di situ duduk aja. Ma kayak duduk dapur. Mak, mah ditunggu duit tanggung tumben. Maka tuh kayak nubuk jangkrik bu. Tuh. Tuh, mak tuh. Apa itu, Pak? Rokok. Oh. Ih, bener ya tuh. Itu rokoknya ketinggalan, Mak. Bingung. Mak, kita bingung nyabutinnya, Mak. Kopi juga tumbuh. Waduh, itu mah gocap, Mak. 22.000, taruh. Udah jangan nyanyi, Mak, nyabutin duit aja dah. Tuh, tuh. Terima kasih tuh. No, no. Tuh, Mak, bapak kita mau naik tuh ke atas, Mak. Mau bersenang tuh, lihat tuh. Naik dia, Mak, ke atas, Mak. Mak, ngomong-ngomong ronyok amat ini besok. Bagaimana ngebaginya ini? Ya, Mak, hijau, Mak. Oh, ditabok. Terima kasih, Bapak. Sehat, panjangan umur, banyak rezeki. Alhamdulillah. Sekali tumbuh kocap. Ayo terusnya nyanyinya, Mak. Ya. Iya, benar. Waduh. Ya, terusin. Biarin gua sampai jam 6 gua ikutin gua mah. Mata apa tadi, Mak? Ayo, Bapak. Makasih ya, Pak. Ayo, Pak. Lah. Pantat saya, kabur saya. Pantatnya mah tukang beca, Pak. Oh, kalau pantat kita mah gede ya, Pak ya. Ya. Allah, Pak Oki, Pak. Makasih Bapak biar panjang umur supaya sehat. Siang malam Pak Oki, saya tangis. Makasih Bapak Johan. Kalau Pak Oki lompat, saya yang pergi. Oh, Bapak Jali. Iya, Bapak Jali, Pak. Oh, tadi Bapak Jali. Iya, lupa saya namanya. Iya. Iya, oh orang tuanya Bapak Uki. Bajang, bajang batali sutra. Sayang, sayang Bapak Jali. Udah banyak. Bapak Jali yang punya cengkareng. Bapak Jali. Bajang, bajang batali sutra. Sayang saya. Yang di kolong juga terima kasih. Makasih ya Maya. Iya. Anak-anak, Lilis, ada saya yang tercinta. Tuh, tuh. Jangan dekat-dekat, jangan dekat-dekat bini gua. Mak, nong pengen beli bonbon, Mak. Bonbon. Iya. Mak, ada saya memang maksa manja-manja. Wajar, Mak. Dia pengen digendong harus digendong, Mak. Mak, apa? Nong pengen makan sosis, Mak. Aduh, kagak kagak. Apa kenapa kamu diam? Aduh, jangan salah jangan. Nong pengen digendong. Ada bini gua. Kan mama mbak saya kan laki saya mau mati. Mati yo. Lakinya masih dolok. Duh, manteng aja itu. Ribut pulang rasa ribut lima pulang dah. Kita gendong lah. Lah gendong dong mau mau. Ma, punya anak mau kenalin. Yang ono namanya siapa? Ah, Lilis. Iya, Lilis. Saya rasa jodohnya sama tukang kromong. Lagi hari ini malah lagi taluk dia. Mak, apa dong tadi emang dikobel-kobel mau di belakang. Oh, dikobel-kobel sama tukang kromong dong. Nenek-nenek anteng. Mama pengen digendong kagak digendong. Mama nggak sayang sama saya. Kan saya anak pertama, Ma. Udah, jangan lewer. Mentang-mentang laki saya mati, Mama begitu kan. Ya, ini istrinya katanya, Ma. Di sini, lalu kecil amat. Kemana? Ini punya mana, Ma? Ini, sini, nih sekarang kita jalan-jalan yuk. Mana, Ma? Ke pasar. Oh, saya mah minta beliin oleh-oleh aja ya, Ma. Gua beliin makanan yang paling enak sekali. Apa, Ma? Paku halus. Makan tuh, Ma. Enok. Iya. Enok. Rumah Palu dulu. Mak, katanya si Empol udah punya laki yang orang kaya, katanya adek saya. Yang kedua. Belum tahu, belum tahu. Iya, punya anak satu. Kita lihat saudara saya yuk. Lu ngikut nggak? Saya mah nggak boleh, saya mah di rumah aja kalau ikut semua mah di rumah mah siapa? Oh iya dah. Rumah sepi, Mak. Iya dah. Ya, hati-hati, Mak ya. Iya. Kalau jalan jangan minggir ke tengah, Mak. Udah mati di mobil tolong. Udah pintu kunci, Mak. Nah, udah gua mau kunci pintu nih. Ya, hati-hati ya, Mak. Iya, lewer hati-hati. Pulang bawa oleh ya. Iya. Gua mau kunci nih. Sanapu. terang. Hati saya takut jadi berani. Rambut panjang saya sisiri, ambil senapan, tembak buaya. Kita jalan sini ya, pelan-pelan, rumah emak, yuk. Ya akan hujan memang saya pikirin. Abang bujang saya pikirin. Sampailah kapan di tangan saya. Riam-riam di bangau. Jatuh jatuh di tanah. Ya dia memang sabar dulu. Diam-diam sabar dulu. Kalau jodoh masa kemana? Layang-layang. Ya kalau jatuh di kaki saya, Orang gila, orang gila. Ya kalau duri mata saya, tolong. Ya sakit kamu saya, ya baru. Kemana kek? Gua ditimpa mana ada batoknya rencana tuh. Kebetak kayak kaki gua. Tuh orang gila. Orang gila. Orang gila. Enggak ini. Makanya. Tidak mah, tidak ini mah. Hai bule renjadah bule. Apa urusan anakku nangis begini? Apa belakang ini? Hai jawab, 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 renjadah lu, ha? Ada apa? Jawab, jawab. Salah apa salah? Anak begini. Ya, kamu pakai kasar renjadah, udah jawab, jawab. Gampang. Udah. Mak, ada apa? Jangan mama. Kenapa anakku jadi belatak begini? Wih, tukang beca marahnya jelek. Yang nembus beca lemes gua tolong. Ini mak kenapa marah-marah sama saya? Boleh jadi anak gua kan orang kaya jadi belatak gara-gara lu nih. Hah? Dikawinin lu boleh kawin lu anak gua, hah? Apanya? Ini. Ma, saya belum ngomong, ma baru nanya. Dulu gua panas, hatiku panas. Dulu. Ini lagi gua ke kantor. Kantor gua soek lu. Ya jawab, jawab, jawab. Ini apa yang harus saya jawab? Ma nanyanya nanya apa sama saya? Gua marah anak gua jadi nggak orang kaya mobil mana mobil. Oh, cucuku. Ini cucuku. Udah kan gua tanya. Dia apain lu si bule? Ayo ngomong, ngomong, ngomong. Ngomong. Weh, tukang beca, gua tekek mati lu. Keras dia tangannya bekas beca. Tangannya pakai kepalan begitu sih. Jangan, jangan, boleh. Aduh, mak kayak si Tekyang. Jangan sampai gua gamparin tukang beca. Ini masalahnya apa marah-marah sama saya? Ini anak saya datang. Kenapa marah matanya ada empat? Ini matanya ada. Lagu. Mak, tukang beca marahnya begitu jelek. Sini. Mas harusnya tanya dulu anak mas sampai begini kenapa. Jangan datang-datang marah sama saya. Panas hatiku, panas. Apa yang panas? Hatiku. Emang tukang beca ada hatiku? Ada dong, ada dong. Mak, ya, tanya dulu anak mak sampai begini kenapa? Gua marah dia, urusan lu kan ini ada di rumah lu di sono. Ya kan saya jadi pembantu dia. Iya. Saya ikut sama dia. Iya. Tanya dulu orang makan apa dia sampai begini. Panas, gua bilang panas, saya panas. Kalau memang mau panas, besok beca sama saya las. Sial kali marah-marah melulu. Tanya sama yang benar. Ngomong, jadah. Udah, Maaf, nenek-nenek mau merkosa. Siapa perempuan merkosa tolol? Sini. Belakang malu, belakang malu. Hei. Iya, pada merah. Lewotin. Ma baju mulut kali. Bilang, diam. Weh, bule sakit kan jaga aja. Ma, udah pada sakit jangan gebukin. Wajar. Ini begini, Mak. Ya lu ngomongnya bener, ngomong. Kalau mukanya kayak apa busuk rendah. Geplak kalau. Ma dari dulu begini aja. Iya. Belum punya suami. Belum. Masih janda. Janda. Pantasan kagak laku. Janda pirang tau. Mana janda pirang? Tahu. Itu bukan pirang, itu namanya janda botak. Udah yang mana? Udah yang caplang yang mana? Caplang, caplang. Ini begini, Ma. Ngomong, ngomong. Iya, ngomong dah, juragan. Saya diusir mama laki saya, Ma. Beta ku kempes. Diusir. Salahnya apa nih? Kayak cucuku salahnya apa? Ngomong kenapa? Ya kawin lagi ngebelain yang muda, Mak. Hah, kawin lagi ya, jaga mantu. Mari ya. Lilis mau nemu kemana ono? Panas rencana karet panas. Woi dong mau talon. Woi panas karet sial aduh. Marah ke siapa? Bayaran 80 pengentek sial. Ini begini, Mak. Iya. Saya ngikutin juragan saya juga kasihan, Mak. Iya. Dari susah sampai senang saya ikut, Mak. Tapi mantu Mak yang kurang ajar. Dia kawin lagi, Mak. Sama orang mana itu saya juga? Orang bilang kalau kawin lagi. Saya bagaimana mau bilang? Saya ngelihat Mak di kampung Melayu di pangkalan becak nggak ada. Saya lari ke Tanjung Pasir tetap rumah Mak digusur. Leher lah jadi dan kau bikin dah. Jadi jangan tahu. Tuh begitu Mak ceritanya. Anak Mak dan cucu Mak disiksa. Nih dulu nih dia ngomong tahu nih. Begitu saya cari Mak, ternyata Mak udah nggak ada di kampung Melayu. Kenapa Mak beralih ke tukang tahu? Lewer akhirnya ge. Berapa duit itu tahu Mak? Sekarang begini Mak, ya. Ini anak Mak saya serahin. Saya pungut anak saya. Saya sebagai pembantu. Ya. Orang gila. Woi. Wah, gila. Mampus gak mau lu. Woi, terena kagum sakit gitu. Ya, ada batuk kurang ya. Saya gila. Lu, gua bilang gila. Lu. Woi. Ini gila. Benar setan. Gila. Gila. Lu gila. Woi, gila. Woi, ana. Woi, orang gila, woi. Nek. Woi, gila, nenek gila, nenek gila, nenek gila. Gila. Woi, gila. Woi, bakal. Ayo, Gila. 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 Orang gila ngopi. Juta. 2 juta. 4 juta. Orang gila, gila. Mudah-mudahan sampai pagi begini. Woi, orang gila. Gila. Ngapain kemari-mari, gila? Orang gila. Baik lo. Gila. Gila lo. Gila. Gila. Duit gua banyak. Duit gua banyak. Makan sama aku. Masih ada aku. Minta lagi yang nyumputin. Gila. Gila. Lu gila. Orang gila. Oh, gila. Haji Ali gila. PKB gila. Jelek amat itu orang kaya, gilanya jelek ya. Jelek amat itu orang jaya. Haji Ali gila. Orang kaya. Orang kaya. 1 juta 2 juta. 1 juta 2 juta. Liris ada liris. Oh. Wah. Ini orang gila belipet amat lah. Bu, sini Bu. Ibu masih ingat sama orang ini? Iya, itu dia. Orang kamera enggak, orang gila jalannya begini. Emak saya mah menyimpan rasa. Orang gila. Karma tuh mah. Orang gila rambutnya tinggal sedikit, Pak. Mak, ini menantu mak, masa emang gak ingat? Aku tidak punya saudara semacam kau. Apa? Ah, jogging. Oh, masih gak ada gila. Ikut-ikutan Bu. Mak, mantu mak, juragan, suami juragan ini, Bapak Ali Jaya. Ini Pak, ini. Pak, ingat Pak, nyebut Pak. Tiga pulang yuk, dan dia sendirian yuk. Ayo. Masa orang bilang ketawa? Aduh, ding. Ayo, aduh. Belum dibayar sama Bang Uki. Alhamdulillah sudah kata-kata. Pak. Masih ingat sama saya, Pak. Siapakah dirimu? Aku Ramadhani, Pak. Gua siapa? Udah, ini suami ibu. Coba tanya, Mak, coba benerin, Mak. Mantu mak nggak kasihan ngelihat dia, Mak. Kalau sampai pagi begini, besok pulang dia ke sono mana jauh, Mak. Tanya, Mak. Iya, mantu gua mana mana. Itu dia, Mak. Orang gila ya? Orang gila. Ingat nggak ini siapa, Pak? Ini siapa, Pak? Ono siapa, Pak? Ini Muji, ji, muji, ji, jangan nyebut but, ntar gue cekek nih. Muji, ayo, ayo. Tuh. Bapak kenapa jadi begini, Pak? Kemana rumah Bapak, harta Bapak, Pak? Aduh, malu, Pak. Bapak selalu muda. Akhirnya Bapak begini, Pak. Ini urusan Kenapa tuannya? Sekarang kita mau ke dukun. Maaf. Iya, mantu. Maafkan kesalahan saya. Iya, mantu. Maafin. Ternyata harta bukan di atas segalanya. Iya, mantu. Sekarang mantu. Saya sadar, Mak. Iya, ikut ke rumah Ma aja yuk, makan gak makan yuk. Ini saya nangis sebenarnya. Iya, mantu, iya. Ayo kita pulang ke rumah Ma. Iya, mau udah pagi. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.